hablar entonces un poquito del hombro. Se puede tomar asiento aquí, mirando hacia ese lado. Ok. Y vamos a hacer un poco de palpación aquí en el hombro. So, ¿ha tenido dolor en este lado o este? En este. Este lado, ok. ¿Lo tiene más como por acá o por aquí atrás? En la parte de atrás. Ok, so como por acá. Yes, sí. Right, ok, muy bien. Sube el brazo hacia el lado, ok. Extiéndelo para acá y no me deje que empuje para abajo. ¿Dolor con esto? No. No, bien, ok. Relax right here, ok. Vamos a voltear así. Relaje aquí, ok. Cuando hago así para acá. ¿Dolor con eso? No. No. Cuando hago así para acá. ¿Dolor con Poquito. eso? ¿Dónde está el dolor cuando le hago así? ¿Por aquí atrásito? Sí. Ok, vamos a ver aquí. Ok, so su problema va a ser más aquí. Ok. Sí. Okay. So aquí hay un músculo, okay, que es parte de los músculos de rotación, rotator cuff muscle, okay, y se llama teres minor, okay, y este músculo tal vez lo tiene lastimado aquí, puede ser, ¿se acuerda qué pasó cuando inicialmente se lastimó? Estaba haciendo Dips, okay, ¿y qué sintió durante el dip? Cuando bajé, Ajá. hizo como ¿Cómo tronó? Okay, all right, very good. ¿Cuándo pasó esto? a principios del año. Okay, y le ha molestado desde entonces. Sí. Okay. Y ya he hecho muchas cosas, pero no. Y nada le está ayudando. Ok, muy bien. Ok, so sí, definitivamente está lastimada aquí, ok. Y ahora la pregunta va a ser, ¿está roto el músculo o está desgarrado el músculo? Ok. Usualmente la acción de ese músculo, no hay una acción profunda, hay diferentes otros músculos en el hombro que van a manipular rotación external y internal, right? So, entonces en esa situación, ese músculo, aunque esté lastimado, todavía puede hacer bastantes de sus acciones. Nomás que cuando se mete a dip no lo va a poder hacer porque lo duele bastante. So, yo voy a usar una maquinita para tratar de ver si podemos relajar ese músculo, ¿ok? Vamos a ver aquí también el dolor de la rodilla no vamos a enfocanizarnos hoy. Hoy vamos a enfocanizarnos aquí en el músculo del rotator cuff, que parece que es el teres minor, ¿ok? So vamos a acostarla aquí boca abajo, ¿ok? Si puede quitarse la de arriba. Do you have a undershirt? Ok, muy bien. Y luego se puede acostar boca abajo. Okay. We're going to apply some E-stim on her shoulder rotator cuff muscles. Parece que tenemos right there, okay? So aquí estamos en la área. We're here in the area where we have a teres minor muscle. It's part of one of the rotational actions of the arm. And it would be the external rotation. However, it hurts when we apply internal rotation. We're stretching the muscle. So cuando estamos estirando este músculo es cuando tiene más de su dolor, ¿verdad? Okay? So estamos pensando que está roto o está desgarrado. Is it torn or is it just a strained or sprained muscle, ligament, so on and so forth? So we want to I would use some soft tissue modalities like electronic stimulation, active release technique, and I would try some therapy first before we send for any deep imaging here. Okay, because likely I've seen this type of injury before, and many times with treatment, it gets better, and we're not, in need of a deep imaging session. Now, if we do have a series of treatment, si tenemos una serie de tratamiento y no se mejora, entonces tal vez vamos a tomar un MRI o algo por ahí. So we do have a series of treatment and we're not seeing any improvement, then we might want to consider an MRI here. Okay, voy a aplicarle unas maquinitas por aquí. Okay. All right. ¿Ha tenido este tipo de tratamiento antes? No. No. Okay. So, estimulación del músculo van a ser unos parchecitos que van a pasar una corriente electrónica y va a contraer el músculo. So, vamos a usar contracción para ver si podemos quitar el desgarre del músculo, ¿ok? En muchas ocasiones esto va a tomar serie de terapia, ¿ok? Okay. Aquí lo siente, ¿verdad?
¿Lo siente que está doliendo? Un Yeah, poco. okay. ¿Es tolerable o no es tolerable? Lo puedo tolerar. ¿Lo puede tolerar? ¿No está muy alto el dolor? Sí, bueno. ¿Está alto? Ok. ¿Está mejor así? Ok, sí. ¿Un poquito mejor? Sí. Ok, good. Voy a ponerle una toalla calentita aquí para tener más circulación en el músculo. We're going to use some hot packs just to increase some circulation around the muscle. We're using some electronic stimulation so that we can go ahead and get a micro massage within the muscle. We're going to try a series of treatments, soft tissue treatments around the rotator cuff muscles to see if we can promote healing and get rid of the injury. She had the injury at the beginning of the year doing dips. It's right around the area of a teres minor muscle, some of those posterior shoulder muscles, and I want to see if we, with a series of therapy, we can reduce the injury. If we're not able to accomplish the injury reduction or healing, then we would at some point consider possibly an MRI next. All right, we're going to leave this, vamos a dejar aquí unos 10 minutos primero y luego regresamos y continuamos, okay? All right.